En Japón existe un lugar conocido como el bosque Aokigahara, también llamado el Mar de Árboles. Este denso bosque, ubicado al pie del monte Fuji, es famoso por su inquietante silencio, ya que los árboles bloquean los sonidos del exterior. Pero su reputación va mucho más allá de su belleza natural. Aokigahara es conocido por ser un lugar donde muchas personas han encontrado su fin, cargado de historias de almas perdidas y fenómenos inexplicables. Los visitantes aseguran escuchar susurros entre los árboles o sentir que algo los sigue. ¿Es este solo el efecto de la soledad? ¿O hay algo más siniestro escondido en sus sombras? Una pregunta que quizás nunca tenga respuesta.